Umyalelo wokukhupha abantu bashiyeke bengenamakhaya uphantsi kophicotho. Oku kulandela emva kokuba amagqwetha amele amaxhoba efumanise ukuba akulandelanga imigaqo-nkqubo eyiyo. When we looked at the eviction that evicted these people, the municipality was cited in the papers, but no order was made against the municipality to provide alternative accommodation. We then learned later that the municipality did not even participate in the eviction proceedings themselves. Ngoku lamagqwetha amaxhoba ajambelene nenyewe yokubuyisela amaxhoba endaweni yawo yokuhlala emva kokuba besiphumelele isibheno enkundleni. Kuza kubekwa isakhiwo esitsha kule ndawo. Sihlangane nengxaki enkulu kakhulu, asinandawo zokulala, asinandawo zokuphekela, apho sifihle khona inhloko kunzima, abantwana abaninzi uthola ukuthi ufumana nje indawo ukuthi ulale nabantwana, impahla ezingaphandle. Umnini mhlaba uthi esi sakhiwo sadilizwa kuba besakhiwe phezu kombhobho wogutyulo. Was involved because it was cited as the respondent and it was served with papers. So that's how you involve the city as the attorney. But as to whether the city comes to court to give the report, that is not the responsibility of the attorney. It becomes the court's responsibility. IsiXeko saseRhawutini sithi sixhalabile ngokunyuka kwamanani abantu abagxothwayo kwiindawo zabo zokuhlala. We don't appreciate and accept this situation because of normally the courts would request the city to provide alternative accommodation. And in this case, we were not compelled or requested to do so. Kwesinye isiganeko kugxothwe abanye abahlali kuquka iinkonde neenkondekazi ezinzulweni zobusuku eBrixton kwalapha eRhawutini bashiyeka beqhaqhazela ingqeleni.